Prawdzewo dreżba. Na nurce Darzeców, jacy dziś związą Łekopowej i Świętej Trójce, od prawie 100 lat stoi wysoki budynek z czerwonej cegły. Budacja ta je nawet na swój łert piękno, choć wystawiono je w placu, gdzie panuje trzosk nie do wstrzymania. Między oknama, na wyżawie trzeciego piętra, idzie dostrzec wykończoną złomaną łąką z notką wlegą, zjaci na przechodzących płezero weżłobiony w dość sporym kamie smutny pies. W połowie uszłego lata iż nie było ani wdłużonego tu budynku, ani drogowego trzosku, ani tym bardziej trejącego autołowego dymu. W Młelu, gdzie dziś stoi ceglany budynek, wnętrza wnosił się potężny zemny usep, pamiętający wioldzie biotciłe to miasto, tak wiele razy toczone między wrodzima napadnikama a gduńszczanama broniącyma swego gardu. Za panowaniu jednego z preścich monarchów, prawie na procym kościółka Świętej Anny, znanego z jego zdobnego knepkowego wykończenia jego szczytu, na usepie łesta wystawiono skarbowo Starzeca. Nie była to równak drewniano, buda pomalowano w jaskrawe sztrepy, jakich było tej wiele, leno często belny, murowany budynek przekryty przytcim daką. Na zaczątku przed wachtownią co tydzień przechodało dość steli drobnych kupców i handlarzy, jakich chceli w Wegduńsku przedać swoje towary i wywieźć z miasta jak nowicy z wączącego detka. Równak minęły lata, a nowi panownice odstąpili od srodze wysokich cłów, a znoczenie stary Starzece z roku na rok było mniejsze. Kureszce naszedł taki dzień, że urzędnice wzięli swoje sztample, plombownice, prawie wszyscy zachy i to, co mogłyby se komu przedać, i roz na wiedno opuszczali ten budynoszk. Bez mała pół wieku w opustoszałej wachtowni mieszkały leno mesze, pająci i szantopierze. Dopiero pod koniec uszłego lata dał na nią boczenie jeden żłobiarz. Był to kunsztosz ciężko nawiedzony namienieniem, a od dłuższego czasu cierpiał na chorość nie do wyleczenia. Póki był młody i mocny, miał wzące uledzy. Przez całe lata w kamie uwieczniwał ich skarnia, żłobił wykończenia mieścich budynków, ozdabiał przededwirza snużyma ornamentama i głowama smoków. Jego dokozama były też wortne rzeźby ustroiwujące parcie w miejsce. Czej równo zachorzył, a w ręce było mu ciężko trzymać dłuto i drewniany młotk. Na jego plac chutko wlezli młodsi artyści, często ci sami, jakich przódy wyuczył drążego kunsztu łyżewiania kamnych bloków. Jedne noce, Czeju miał sprzedane wszystko, co le posadł i łestał bez doku nad głową, a na leccie zmiłowanie przestał liczyć. Żłobiarz wełomał drzwi upustoszały Starzece, jaci ju nikt nie brakował i samemu w niej zamieszkał. Jaczegoś dnia, w czas reno po swoima drzwiżama łybeczył renioną, gwesno przez gduńskich rakarzów bezpańską seką, chterna przeniosła mu w pesku swoje szczenią. Żłobiarz przegarnął zwierzęta i jak lepy trafił, takie do zero. Leno seci nie dało się uretać. We wioldzich cierpieniach zdechła za parę dni, ale szczenią wyfutrował. Piesk dobrze się chował i wyrósł na piękny, wioldzi i mądry zwierzę. Od tego czasu kunsztosz ju nie był sam. Zrobił się nawet kąsk weselszy, a i chłerost jakby mu mniej doskurzała. Tak było przez 3 lat, aż do niepamiętnej strasznej nocy, czej nad miasto przeszedł bestyjny szor. Wietrzesko wyrywało dziesiątci najstarszych drzewów w mieście i w okolicy. Na Motławie zatopiło wiele przerzeszonych do brzegu kaszepścich pemerynków i parowych łekrętów. Do szkody przeszło wiele budynków i wieże niejednych kościołów. Tej nocy, podczas straszliwego jesiennego arkuna, do Rejny przeszedł też budynek starej wachtowni, przesypujący całą gruzotą jedynego człowieka, jaki miał tu swoją sławę. Do tyjeż wecidłe łystały mury pobleżnego kościoła Świętej Anny. Książa, co w czas reno stoili w karnie bytyn, były szacować stratę, byli świadkami osobliwego zdarzenia. Łoboczyli dobrze znanego ima psa, jaci z taką ofiarnością, że aż nie do wiary, gwesnął wiele i głedzinów, próbował łeb grzebać z rejnów i łeb sopony z ziemi swojego włosce cela. Kur jeszcze do niego dotarł i znowu książ starą
wecygnął starego żłobierza na wierzch. Schorzały kunsztosz miał zmużdżone nodzi, ale jeszcze żył. Wierny pies niespokojno rozzerał się wokół, jakby szukał ledzy płemiece dla swojego miewce, a tej pot nieżywy z umordowaniu przy jego zakrwawionych nogach. To wydarzenie wnetka stało się głośne w całym miejscu. Dzięki temu stary artysta miał teraz przynależną opiekę. Czej weszedł ze szpitala, przerechtowali mu nawet kawarkownię do roboty. Łen równak zrobił jeszcze leno jedna rzezba. Była to wierna szlachota psa, jaci uratł mu rzec. Niedługo po śmierci artysty wioldziu obarnie usypy stały rozepchłe. Niedalek placu tragednego zdarzenia z czasem został wystawiony wspomniany na początku budynek z czerwonej cegły. Przechowano szlachotę najwierniejszego z drechów człowieka został wystawiono w czysto apart zrobiony w ledze na wężawie trzeciego piętra. To oznacza, że tak wysoko sygał łebarny usyp, na jakim dziejało są przody głosne, a teraz często zabete wydarzenie. Tragedio pse wiernote i najwyższego poświęcenia.